Przyjąłem, czekam. A 9-4 wjechało właśnie na gazetę. 17 pierwsza opuściła odcinek Bałtycka Gazownia. Do góry, do góry drogową, no. Widzę, że pan nadaje, ale nikt nie prowadzi. No, widzę, że się pani będzie mijała w 17.2, także proszę jechać.